Risampun tedun Ida sesuunan mangda prasida napak irika ring ajeng Munggu. Yang pamit tengah itu nih. Itu pakai krang nih, Pak. Tahu pengiring lingsir-lingsir apa dalamnya nggak mau tahu ini. Sané sampun nyangkula utawi manut peringan-peringan Ida lédang ngadeg irika ring méru, puniki pengiring méru tumpang. Bapak Ariki, pada jebos. Minta tolong. Yan. Kone putih. Minta tolong, Yan. Puniki ring pangiring. Malih jebos risampun Ida Betara sami masongsong malantur punika kajeng pajeng kangin ring panjenengan Ida riki. Risampun wus puput pajeng kangin wau raris riki malih majeng kangin ring sor puniki wénten upakara. Dul. Halo. Dek, dek. Rambut ke sana, Pak, rambutnya. Nah. Ini merah dumun. Ini merah. Kuning. Ini nih. Poléng, poléng niki, poléng. Oh, poléng niki, Mas. Poléng. Bolong sasa mantrai. Hah? Bolong sasa mantrai. Ai, luar biasa. Aduh. Jadi ya, Bang, jangan ada kayak Ampun. Bang, jarak. Iya. Rampas bunuh tuh anjing. Jur margi turunan menuju Panegara. Ah, yang penting titik. Datang balik. Hanya angge. Wéh dong bedik. Kah balik. Tapi asik, aduh. Melontor. Yang saya baca. Semua satu jaga. Barat tengah sudah melewati jalan turunan. Tangan naik, tangan. Tangan naik. Nah, iki masuk embun. Oh, riko, riko, nggih. Nggih, nggih. Embun. Kiri, kiri, terus, Pak. Udang balik muri jero, élingan. Udang, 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 udang. Arep, Pak, motor. Udang, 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 udang. Kita cerita kan? Kita mulai cerita itu. Cek. Kok. Wén itu tuh. Hah? Kunci timbalan? Hah? Pelancang lantur kajeng.